Hello, leikashiya Tangkhulnaobing. Ringphāser leira da shitsanga, iwui vang eina ringphā salam chiphunda lei. Aja ina semda khalei video wui maram panava, rāda khaleiya BOSEM Board Examination Class 10 thākida khalei naoshinaobing vang machuklaga video hi semda khaleina. Hāngkhangai panava ithumwui education system, ithumwui school system pa hi mamathāmana kaji pa maningmana, mathānai chang. Khet kapai maleimana, Ukhrulli khamathā khamathā ojāla kachungkha leida lei, school khamathā khamathā kachungkha leira. Kha arui hili ina mamayākhangai khalei chila ithumwui tuition kakhui, naoshinaoli tuition khuikhami hi normalize sākahaina. Hi vāda mamaphāmana kaji maningmana, shapda lei kha khuimi khalei sā chang, kha school pali secondary li haikha thāda theikhui zala chi. Any schools, any naoshinao, school, any school wui naoshinao chalo tuition mangli khar sakna da khuida lei, maths chikhala tuition li sakna da khuida lei, maths school li tammida lei, science school li tammida lei. Kha khipāna tuition mangli khar sākhuilei kaji ithum question la raise kasāla tangpai chang, da chi, akhava khanglu zala kha ojābingla kashapva sāmida lei, ojābing zakshi kaji maningmana thang khang china. Ithum Tangkhulnaobingva science sāki, maths sāki da hāngrao da naoshinao katonga hi sakthuirum kahaina, thāda chotrok sākahaina Tangkhulnaobingwui vangva. Da chi ojāli pheonao kaji pa maningmana, ojāli pheonaosi kaji pala maningmana chang. Kashap sāmida khaleina laga school li va kathāli jiakha atam athishurda zao da subject akhamang katamna, subject kachungkha tammihaowa. Chiakha root, thāda period, period hi ngavāhaoda atam maleimada kashap eina sāmingailala masāmikharar ngavai. Chang ojābing mavāshungmikharar ngavāpam sālapai. Langmeikharda katamnaobingla manganākhui katheila zangpamlaga ithumli khangazanla leikahaina da chānkhui. Kha aruili khavāt panava, ava avāla zangzang, ithum naoshinaobingla zangzanglaga tuition pali sakmeikharda khuikahai lei hi. Ila tuition wui ojā akha sāda iwui naoshinaobing hi, sir nawuili nganākhuiakha, nana sāmiakha school li va, thāda school li sakta makhuithu zala chang. Tuition pali saklāk eina rāsākhuira, laga school pali va, awuili khi kang, chili khi kang na sāluira khala kaji pa hi, hiwui ningrin zangrok sākahaina naoshinaobing hiwo. Da hi maphāmana kaji pa maningmana, school lila sāmisa, tuition la sāmisa. Leida lei kha, shapda lei kha khipāna school li mathālāk eina katamkhuiranu, tuition la mathālāk eina matamkhuiranu, athumwui concept mathālāk eina phaptākhuiranu, mathālāk eina sukhuilaga ithum Tangkhul sāngarumsi yo. Chi maringphā, chi ringkaphāda lei. Maningla, kha akhava khanglu zala kha, khangazan shimkhur, ikathā shimkhurwui vangva naongarābing hi machukpalaga lumashanna zala chang. Tuition vāngasaksa jiakha, fu a khon chi. Tuition vāngasaksa zala kha, machukhavarathu. School jiakha school li ojābing nala thāda kathāda hāngra, atam makhaleila zangpam langmeikharda, ai tuition li vāsānaoranu kaji hāngna, oka kathā khalei matheithura chang. Chieina ara naoshinaobing hi school la khikha mathāda matamkhuirarthu, tuition la mavārarthu. Da hi kathā kachungkha leida khaleina chang, iwui ishi shimkhur naoshinaobingla leipamlaga hi machu, yangvāsālaga ning sāchulāka, khananglāka da hi kahāng eina school li kaphen maningmana, ojāli kaphen maningmana, naoshinaowui khangazanna. Chieina chi, ara ngazan sengseng sālala, khangazan shimkhur, ringshikhamei shimkhur vangva chotshun kahaina chang. Chieina ara naoshinaobing hi thao, hithāda ithumwui level hi compete masāpaithu zala chi, compare masāpaithu zala. Khaleinaobingva ara vāthuira, makhararnaobingva tuition la mavārarthu, school lila vālāk chang mavātamkhuirarthu, chiakha ngazan ngazanda vāhaowa. Chang, school bing hi zakshi, ojābing hi zakshi kajila maningmana, kha achungthang ithumwui every school wui selection wui result thengrok sāda lei, chi yanglagala ning maringphālākmana, naoshinao kachungkhava selection la makhuirarthu. Da chi khipāli phensi do, naoshinaoli phensi ka, ojāli phensi ka, maningakha shimkhur ava avāli phensi khala. Chipa chila question sāngai chang. Da hikathā machukvāsālaga ning chotlāka ishi Tangkhulwui prospect hi, ara aruiwui hi. Da hi hāngda khalei vang eina ojā ina thang hāngkahai da khipākhali kaphen maningmana jo, kha hi chi reality na. Chipa eina ithum chi phaptākhami darkar sai. Chieina khisāda aruila ithum Tangkhul alung hili ngazanlāk kahai, thāda chang chotkhamei shimkhur alungli naoshinao tuition mavākhararla leisālapai. Naoshinaobing chi ning teolaga boarding vāpamngaila mavāpamkhararla leisālapai. Tuition khuingaila makhuikhararla leisālapai. Chipa eina athum vang machukmilaga i kayākha mathemlala, nathumwui vang free eina ina YouTube wui through eina nathumli clarify sāmingaihaowa da nganingmida khaleina. Ina science mang khuimira arui aruiva chang. Chieina science, any topic ava avā mataimeithuida ava avāli hāngngai chieina nathumna phone singhaowa da. Naoshinaobingna any topic, physics li, chemistry li makathei leiakha YouTube hiwui link hi rāngasaklu, rāngasaklaga topic chi hipa hi explain sāmilu da kapisangasaklu, ina chi iwui atam kahāngli explain sāmika. Honestly hāngga, i hi science background, science ojāva maningmana khareliva chang, i hi psychology wui background rāi iva. Langmeikharda arui arui hi ila UPSC wui aspirant akhana. Da iwui atam kahāngli kashap eina naoshinaobing vang machukmilaga athumli clarify sāmika. Nathumna naoshinaobingli kachihorāmilu, laga phaptākhui, ithum phaptākhuirumsa, Tangkhul semkārumsa, science background thāsek eina sukhuilaga, science tamvāngasaksa, iva science vāngasakngaisā chang, aruihon naoshinaobing hi, ithum arts hi prospect, arts wui scope hi mathāda maleithura. Laga arui AI hi, ithum artificial intelligence robot kathā hi chungna shokhaowa da. ithum scope hi shuta khangai shuta lei, arts wui pak hi. Laga science pakli shuta manda lei, kha science background hi mathāakha science wuina scope hi mathāmei, kateo mathāmei fui. Chieina iva naoshinaobingli science hi pa hi tamsāngai jina, class 11, 12 li ranu, further studies science pāngsāngai jina chang. Chieina science hi mathāsāngai lei kha angayung khamathāda rāsai, sai. Naoshinao pa hina kayā themngaila avāvawui support mazangthura kha, society wui support mazangthura kha, oh, langna kharli thāda khangachonwui tharnao hi maleilei kha, awui kathem kayā leisālala, ana kayā tamngai sālala, ngachang ngazat zang, ning kateo zang, ning maringphā kharar zanglaga shoithuihai paishina. Chang, chieina naoshinaolila naongarābingla ning mateongasaksa, iwui atam kahāng khaleili ina chikat mika, laga ithum Tangkhul semkarumsa, athum phap matākhalei katonga chi feel free sālāk eina chang, iwui, hiwui athang hānghai thāda chili rākapi sangngasaklu. Iwui atam kahāngli ina clarify sāmika, kachi hi, hi hāngkhangaina. Chieina athang ina hānghai thāda hi school, any offense khami maningmana, school katongali mathālāk eina sāserda khaleina kha ithumwui normalize sākahaina kha, normalize sākahaina jihaosi kha thā chili chang, chihaoda, khanukli zatda khalei akha khanibing hili thangkhui kapai kachiwui mindset eina hi semda khaleina. Chieina ningshire nathumnala nganā khami chiwui vang, share la sāmilu, naoshinao avāvabinglila, na khangatei phone makasing avāvabingla chishatmilu, kala naoshinaobingli thāda rāyangngasaklu, rākapi sangngasaklu, laga chi ina explain sāmiserka. Ningshire.